Fàilte oirbh gu Sgoil Lìonacleit. Trobhadaibh gus am faic sibh cho cudromach 's a tha cultar na Gàidhlig ann an Sgoil Lìonacleit. Dè an t-òran as fheàrr leat a chluich air an fhidheall? Is toil leam a' cluich Itchy Fingers air an fhidheall. Carson a bha sibh airson an fhidheall ionnsachadh? Thòisich mi an fhidheall a chluich air sàilleabh bha an teaghlach agam gu lèir a' cluich. Tha e a' còrdadh rium ag ionnsachadh òrain ùra agus a' cluich còmhla ri daoine. Dè an rud as fheàrr mu dheidhinn teagasg am fidheall 's a' phìob? Ach 's e ceist gu math doirbh a th' ann, ach tha mi a' creidsinn gur e faicinn a' chlann a' tighinn a-nuas, 's e a ghabhas math nuair a tha iad ag ullachadh agus tha gam faicinn an uair sin a' tighinn còmhla, tha iad a' cluich còmhla, cothromas dhaibh cluich gu na buidhnean, agus tha mi a' creidsinn, 's e ceist as fheàrr a th' ann an rud gum faicinn a' chlann gu bheil iad a' cumail a' dol leis an fhidheall 's a' phìob nuair a tha iad a' fàgail na sgoile. Carson a tha e cudromach gu bheil sinn a' faighinn cothrom a' phìob ionnsachadh? Tha e cudromach gu bheil daoine a' faighinn an cothrom an ionnsachadh an phìob air sàilleabh tha tòrr cothroman ann. Nuair a ràdh agam nach marbhadh mi, 's truagh nach tug thu ri. Carson a tha dannsa Gàidhealach a' còrdadh riut? Tha e a' còrdadh rium a' dannsa còmhla ri mo charaidean agus ag ionnsachadh ceumannan ùra. Carson a tha e cudromach dhan chultar againn? Tha e cudromach dhan chultar againn oir tha sinn air a bhith a' dèanamh airson ùine mhòr. A bheil e a' còrdadh riut a bhith a' teagasg dannsa Gàidhealach? Tha e spòrsail agus tha e math dhut agus 's e sin a tha a' còrdadh rium mu dheidhinn a bhith ga theagasg gach seachdain. Tha e cudromach dannsa Gàidhealach a chumail a' dol oir gur e pàirt den chultar againn a th' ann. Tha e math dhut agus tha e gad chumail fallain agus cuideachd tha e a' brosnachadh coimhearsnachd agus a h-uile duine a' tighinn còmhla airson rudeigin snog agus spòrsail a dhèanamh còmhla. Am biodh an cothrom aig clann am fidheall ionnsachadh mura biodh tidsear ann? Bhiodh, tha feadhainn sa choimhearsnachd ga theagasg cuideigin, ach 's dòcha nach fhaigh na h-uiread sin an aon chothrom. Cuin a thòisich thu a' cluich fidheall? Thòisich mi a' cluich an fhidheall nuair a bha mi ann an clas a ceithir. Thòisich mi a' cluich a' fidheall nuair a bha mi ann an clas a còig. Thòisich mi a' cluich a' fidheall nuair a bha mi 7 bliadhna a dh'aois ann an clas a ceithir. Carson a tha e cudromach? Tha e cudromach oir tha e a' toirt an cothrom a bhith a' cluich ionnsramaidean anns an sgoil agus a-mach às an sgoil. A bheil e a' còrdadh riut a bhith a' teagasg? Tha, gu mòr. Tha e a' toirt toileachas dhomh a bhith a' faicinn clann ag ionnsachadh fidheall tron sgoil, is cuideachd an t-adhartas a tha iad a' dèanamh san ùine sin. A bheil thu toilichte gu bheil Gàidhlig agad, agus carson? Tha mi toilichte gu bheil Gàidhlig agam, airson chan eil a h-uile duine a' faighinn an cothrom. Tha mi toilichte gu bheil Gàidhlig agam, oir tha mo theaghlach bho Shasainn agus faodaidh mi cuideachadh iad bruidhinn Gàidhlig. A bheil Gàidhlig air a bhith feumail dhut? Tha Gàidhlig air a bhith uabhasach feumail dhomh, a chionn 's gu bheil mi air tòrr diofar chothroman fhaighinn agus bidh e gam chuideachadh gu h-àraidh nuair a tha mi a' bruidhinn ri daoine. Carson a tha Gàidhlig cudromach dhutsa? Tha Gàidhlig cudromach dhomh oir tha e pàirt mòr den bheatha agam. Tha Gàidhlig cudromach dhomh oir tha mo theaghlach air fad ga bruidhinn. Dè cho tric 's a tha thu a' cleachdadh Gàidhlig ann an Sgoil Lìonacleit? Bidh mi a' cleachdadh Gàidhlig ann an Sgoil Lìonacleit a h-uile latha. Bidh mi ag ràdh madainn mhath no feasgar math ri sgoilearan agus luchd-obrach, agus cuideachd nuair a tha cothrom ann, bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig ri daoine sa choimhearsnachd a tha a' tadhal air an sgoil, agus an rud a b' fheàrr leam, 's e a bhith a' bruidhinn Gàidhlig ri sgoilearan aig a bheil Gàidhlig no aig a bheil beagan Gàidhlig. Carson a tha e cudromach Gàidhlig a chumail beò? Tha Gàidhlig cudromach a chumail beò airson tha e traidiseanta seo agus faodaidh e bruidhinn gu daoine nas sine. Tha e cho cudromach Gàidhlig a bhrosnachadh sna sgoiltean, is e rud cho cudromach do dh'Alba a th' ann.